desaroyonan ku tin entre Aruba i Hulanda. Nos pasa mesora pa Prome Minister Mike Eman. Miembronan di prensa, pueblo di Aruba ku ta sigui nos direktamente, bon tardi. E empase ku tabata tin entre Aruba i Hulanda a keda resolví i mañan den Rijksministerraad no tin ningun aanwijzing pa pais Aruba. Aruba durante e añanan di su status aparte a demonstrá kontinuamente di ta un pais ku ta karga su propio responsabilidat i ku hopi orguyo nos ta karga esaki tambe i ku hopi honor tambe nos ta sinti kada bes ku tin momentonan ku nos tin retonan ku Aruba mes tin e kapasidat pa surpasá e retonan aki. I den e dianan aki no tabata otro tampoko. Na momento ku a surgi un situashon kaminda ku presupuesto di Aruba tabata ta den man di nos gobernador i ku e gobièrnu di Reino tabata kier a mira kiko ta e pasonan ku Aruba ta tuma pa resolvé su retonan finansiero, nos a drenta di biaha den kontakto ku gobièrnu di Reino i desde algun dia kaba nos tabatin reunionnan kontinuo, reunionnan telefóniko ku Prome Minister Rutte, ku Minister Plasterk i kolega Eroskin tambe na Hulanda ku tur e ministerionan ku tin di haber ku Reino i tin di haber tambe ku finansas. I den e esfuerso grandi aki nos a trese hopi klaridat ku kaminda tabata nesesario. Por bisa ku tabata tin intentonan pa presentá informashonnan riba finansas di Aruba di un otro forma ku nan ta. Pero grasias na e esfuerso grandi ku nos a hasi den e diálogo durante e dianan aki, mi tin ku bisa hopi konstruktivo, tantu di Prome Minister Rutte den oranan tin bes kompliká. Pa mi tabata dos anochi ku tabata tin reunionnan telefóniko di dos ora di madrugá pa kuater ora di madrugá, di kuater ora di madrugá pa seis ora di madrugá, ku naturalmente akomodando kada un nan eskema di trabou. Pa Prome Minister Rutte e eskema di trabou ta enserá tambe hopi okupashonnan na Bruselas i mientrastanto e tema aki tambe tabata hopi hopi importante. Nos den e diálogo aki hopi habrí i na mi bisa ku pa mi personalmente naturalmente e ta un reto adishonal, no únikamente pasobra e tema ta asina importante, pero e por tabata ta un tema tambe ku por a trese un ruptura entre e relashon ku mi mes a invertí hopi hopi aña di mi karera polítiko na konstruí un relashon den Reino pa kombensé mundu ku Reino ta un unidat ku por funkshoná ku benefisionan benefisioso pa tur parti di Reino. E ta bira un komplikashon adishonal e ora ei ora bo mes tin asina hopi konfiansa ku Reino Holandes ta e konstelashon ku ta brinda nos e oportunidat pa progreso, stabilidat i siguridat ku bo mes ta haña bo e ora ei konfrontá un rato den un situashon kaminda ku tin un impase den Reino Holandes. Pa e motibu ei tambe por ta ta kontestá un di e promé preguntanan di e silensio. Ningun momento mi a pensa i nos a pensa ku un negosiashon públiko ariba e tema aki lo a kontribuí, uno, na solushoná e empase i na di dos lugá un diskushon públiko lo por a laga rastonan i por a laga heridanan ku no tabata tin pasobra nos tabata ta den un diálogo konstruktivo, profeshonal, ku rèspèt mutuo i dor ku nos a kana e kaminda aki den forma ku nos a kan'é, un forma madurá, konstruktivo, dunando nos punto di bista kada bes, dunando informashon i nan dunando nos nan informashon i nan pensamentu ku awe nos por bisa ku nos a resolvé e materia aki konservando e derecho di mas fundamental ku un pueblo por tin, esta e derecho demokratiko ku su parlamento ta e organo di mas halto i ta su parlamento tin e bos final ariba e presupuesto di un pais. Otro paisnan di Reino a yega na otro areglonan ariba e tema aki ku ta nan bon derecho tambe, pero pa Aruba esaki ta sagrado i esei ta lokual mi a hinka mi energia i dedikashon i henter e gobièrnu i kolega minister tambe Eroskin aden pa kombensé Reino Holandes ku pa Aruba. No ta necesario pa bo tin un tipo di instituto di e forma manera cu el a wordo regla den otro partinan di Reino, cu nos ta un pais dedica, madura, responsabel pa carga nos propio responsabilidad, nos a demostre over di añanan y cu nos por resolve cualkier inquietud cu Reino por tin ariba con hunto nos ta bay supera, mescos cu nos a haci e retonan social economico durante e prome termino di nos gobernacion, con den e segundo termino nos ta supera tambe e retonan financiero y con nos por duna na cada un di e partnernan tambe e siguransa cu hunto nos ta cana e caminda aki cu un resultado exitoso. Y nos a escoge pa un modelo a base di statuut den cual Aruba y Hulanda ta yega den cooperacion cu otro, manera cu ta tambe den e cartanan cu Minister di Finanzas a presenta den Parlamento di Aruba, cu Gobierno di Aruba hunto cu Gobierno Hulandes voluntariamente ta acorda cu ta bini un comision, un team di deskundigennan cu hendenan di Aruba, cu hendenan di Hulanda, cu e capacidad pa por mira con bo ta atende cu retonan financiero, cu administracion y ta haci recomendacionnan na gobierno y gobierno ta tuma e recomendacionnan aki y finalmente Parlamento di Aruba ta esun cu tin e ultimo voz ariba kico nos ta haci cu presupuesto di pais Aruba, un derecho fundamental cu a keda ancra tambe y respeta den henter e proceso aki. Algo cu pa nos ta hopi importante, pasobra na momento cu bo papia di un intervencion of un aanwijzing of cualkier otro decision di Koninkrijksministerraad cu por bay afecta e derecho ey, e ora ey bo ta duna algo cu pa nos ta sagrado, cu ta e derecho, cu ta nos pais ta esun cu finalmente ta dicidi ariba su maneho financiero pa e futuro di nos pais por ta sigura a base di nos vision y di nos conocemento. Awe, den oranan di mainta, nos a termina e negociacion y e dialogo aki. Ayera marduga nos tabatin un reunion largo, anteayera marduga tambe nos tabatin reunion largo telefonico y durante cada un di e reunionnan aki, tanto Binnenlandse Zaken como Algemene Zaken di Hulanda, cada bes a wordo miho informa di kico Aruba ta haciendo y por bisa cu e prome alinea tambe di e acuerdo of di e comunicado di prensa cu ta referi na e acuerdo ta papia tambe y esun di traduci mi ta bisa Gabinete Eman 2, mester ta Mike Eman 2, ta scribi Gabinete Eman 2 a tuma pasonan considerabel pa logra finanzas publico sostenibel, entre otro den consulta cu partnernan social. Esaki mester wòrdu mirá den lus di kresementu sostenibel di Aruba i di desaroyonan sosial-ekonómiko positivo di e pais. Ratingnan internashonal ta menshoná e vishon di gobièrnu di Aruba ku ta inspirá konfiansa. Den e promé paragraf di e komunikado emití pa e Ministerio di Binnenlandzaken di Hulanda ta duna rekonosimentu tambe na e pasonan ku pais Aruba a bin ta tumando tanto ariba tereno social economico, pero tambe ariba tereno pa trece un sistema di finanzas publico sostenibel. Nos ta contento cu esaki, hunto cu esaki e acuerdo cu nos ta bay traha hunto cu un ekipo pa percura pa tur e pronosticonan cu nos a haci ariba con ta pone e presupuesto den e mihor posicion cada aña cu ta bini, cu meerjaren raming, hunto tambe cu esfuerzonan cu nos ta haciendo tanto ariba e parti di entrada como e parti di austeridad. E acuerdo aki ta ratifica un bes mas confianza grandi den Aruba su mes por y cu no mester di un instituto manera cu nos conoce den otro partinan di Reino pa por disidí ariba temanan ku ta asina importante pa nos, ku ta nos tema di kon nos ta manehá nos pais. Nos ta kontentu ku e resultado. Mi kier a gradisí den esaki tambe koleganan minister ku mester a van op un poko mas trabou durante e dianan ku a pasa aki pa por a duna mi e espasio pa por a traha ariba e tema aki. E tabata intensivo, tabatin hopi kombersashon ku hopi minister di Hulanda, no únikamente esunnan ku ta wòrdu menshoná aki, hopi diálogo tambe ku miembronan di parlamento, tambe hopi persona ku na Hulanda ta invertí den e konsepto di Reino. Nos a kibra kabes huntu pa mira kon nos por duna e momento aki un oportunidat tambe, pasobra tur reto ta un momento di oportunidat i nos a mira esaki komo momento di oportunidat pa haña un sosten grandi tambe di tur nos amigonan den Reino pa e forma kon Aruba a bin ta atendé ku su propio retonan durante e último añanan. Pa nos e ta un akuerdo hopi importante pasobra e ta konservá nos derecho. Hopi a wòrdu spekulá di e kiko por pasa ku nos derecho pa nos mes determiná nos finansas públiko i otro prioridatnan importante den nos pais. E akuerdo aki ta sigur sigur ratifiká e derecho ei outónomo ku pais Aruba tin i na di dos lugá por ta tambe den e kuadra ei di e rèspèt ku tin pa Aruba. Nos a demostrá un biaha mas ku bo por atendé retonan grandi den Reino atrobe den un forma diferente ku nos a yega di mira den pasado ku ta bira konflikto, polémika i polarisashon. Aki nos a trata ku e tema aki den forma kouteloso, den un forma huisioso, un forma harmonioso, parando semper pa e derecho di e pueblo arubano, pero sí logra den un forma na un nivel halto sin ku nos a afektá E relashonnan, nos por bisa el a sali asta mas fortifiká pasobra tur dos banda a haña mas informashon i muchu mas rèspèt tambe pa e forma kon nos ta manehá nos paisnan. I p'esei un gradisimentu na tur ku a koperá ku nos durante e periodo tòg di un reto i un otro eksperensia tambe den e posishon di Prome Minister di nos pais. Sí, nos no a palabrá e dia, nos a palabrá ku ta bin un assessment rápido di nos presupuesto na e momento aki i dentro di korto nos ta verwagt ku esaki tambe ta keda kla. Esei ami no ta bai riba dje, pero mi sa si ku mañan no tin aanwijzing pa pais Aruba. No. Ku tabata ex direktor di Banko Sentral i e anunsio awe tòg ainda di señor Waker, e ex sekretario di Estado, pa forma un komishon i hasi un evaluashon. Nan servisio si ta wòrdu rekerí ainda i kiko nan tarea lo bira? No, nos a palabrá ku ta bin un team di deskundigen. Hulanda ta pone su team di deskundigen. Señor Waker sa ta un di nan. Por ta hopi probabel ku e lo keda komo un di nan i nos tin señor Miran sigur sigur pa nos ta keda tambe komo un di nos deskundigen. Pero kiko nan tin ku hasi? Nan ta analisá e presupuestonan, tantu esunnan esun djawo, pero tambe esunnan loke nan yama meerjarenbegroting, kon bo ta bai redusiendo bo deficit i mira si e forma ku bo ta kalkulá lokual bo ta bai logra, si bo por supstansi'é I e ora ei nan ta bisa bo, no, pero bo no ta bai logra tal meta, bo mester buska mas entrada o bo tin ku kòrta un poko mas gasto. I nan lo hasi esaki pa e añanan ku ta bin i nan lo duna rekomendashon tambe. Si nan bisa bo ku bo tin ku kòrta mas gasto, kiko nan ta pensa, den kua direkshon. Si nan ta pensa ku bo mester mas entrada, nan ta duna bo rekomendashonnan tambe kon nan ta kere ku lo bo mester haña e bisa entradanan adishonal. Kiko lo bai pasa despues di dos siman di evaluashon ku nan a pone pa Ora ki grupo aki entrega nan conseho? Eigenlijk esun di dos siman ta mas bien pa e presupuesto 2014. E ta un trabou importante, pero esun mas importante ta esun mas largo, ku ta esun ku ta bai duna un bista ariba 2014 te 2017 kon nos ta mira e desaroyo di finansas públiko di Aruba evaluá, kon su entradanan lo evaluá, kon su gastunan lo evaluá i kon ta logra e meta ku nos a pone pa redusí e deficit na 1.4% pa 2017. Kon nos ta bai logr'é? Si lokual nos ta poniendo awor ku nos ta bai logr'é dor di redukshon di gastu, wanta gastu na un nivel i entrada ta subi ku kresementu ekonómiko. Algun di e modifikashonnan ku Minister di Finansas ta bezig kuné den e komishon ku el a forma di impuesto pa mira si tur E pasonan ei ku nos ta tumando, si nan ta bai yuda nos alkansá e metanan aki. No, ningun momento Hulanda tabatin e poder pa actua, den sentido cu statuut ta papia cla. Locual nos a palabrá aki ta algo basá riba statuut. pa e unda bo por yega na un akuerdonan boluntario pa riba temanan ku nos a logra tambe den pasado pa seguridat etcetera ku riba e tema di finansas públiko tambe bo por tin un akuerdo di koperashon i ku bo por renforsá otro. E bèrdat ta ku di momento ku bo pidi sea pa haña un fiansa òf un sosten finansiero, no Hulanda so òf kualke otro pais, e ora ei di bes ta sinti nan mes tambe invitá pa mete. Nos ta haña plaka di Union Europeo pa onderwijs, e ora nan ta puntra bo kon bo presupuesto ta, kuantu plaka bo ta hinka den bo presupuesto pa enseñansa. Di momento ku bo ta dependiente òf bo ta pidi algu eksepshonal di kualker pais òf instituto finansiero, ora ku nos bai riba merkado internashonal pa lokual ta trata fiansanan, nos no ta por nada nos tin Standard and Poor's i Fitch Ratings, pasobra e ora ei esnan ku nos ta fia plaka di dje ta eksihí di nos ku nos mester laga rate nos pais i nan ta eksihí di nos tambe si nos kier interesnan abou pa nos kumpli ku e bisa e rekomendashonnan tambe ku instansianan manera Fitch i Standard and Poor's ta hasi. Den e kaso di Hulanda no ta diferente, si bo ke fia na 2% lo nan bisa bo pero e ora ei bo deficit no mag ta mas ku tantu etcetera i esei ta na abo e ora ei, p'esei semper nos a splika ku e ta un akuerdo boluntario, si bo ta bisa wèl e ora mi no ke fia tegen 2% pasobra e eksigensianan no ta rasonabel òf nan no ta alkansabel pa nos, e ora nos no ta hasié. Den e sentido ei no a duna Hulanda ningun poder ku nan no tin, simplemente si bo pidi nan pa bo por haña plaka na e tipo di interes ei, lo nan pone nan kondishonnan i esei ta bo finansas públiko mester tin un deficit ménos di 3%, e tur e kriterionan internashonal ku ta garantisá un finansas públiko sostenibel lo bo mester kumpli ku nan. Awor mientras tanto mi sa ku situashon no ta fásil i gobierno mester di buska fiansa. Awor unda nos kon leu nos ta esaki? Nos ta den e proseso na e momentonan aki ku bo tin e presupuesto aprobá, bo tin momentonan ku bo por bai riba merkado internashonal i e merkado lokal. Nos sa ku e promé paso lo ta e merkado lokal pasobra esei ta esun mas rápido i despues ta bin e merkado internashonal ku mester kòrda ku semper bo mester di aprobashon di Reino tambe pa esei i esei tambe ta momentonan ku Reino lo ke wak e rapòrtnan ku ta bisa Kon bon bo ta manehando bo finansas públiko pasobra nan tin ku aprobá ora bo bai riba merkado internashonal. Minister, pero di konosé asina leu ku Hulanda, segun ami den historia 86 te awoki, no e biaha esaki ta pasa ku Hulanda ta bin kier hasi pregunta di esaki nan onderzoek, kier manda nan tuma tim, di kiko a pone ku Hulanda yega na e situashon aki? Bon, Unda unda e eror, unda e eror ta, kiko bai mal, kiko bai bon? Promé bes mi no ta kere, mi ta kere na aña 93 Prome Minister Oduber a wòrdu yamá na Hulanda i si bo lesa e relato di prensa di e tempu ei, bo mester hopi kontento ku e rapòrt ku nos a haña aki di aprobashon di e maneho. Tabata papia di maneho desastroso, di onbehoorlijk bestuur, situashonnan hopi malu te asta a pone e Prome Minister di huntu ku e lider di oposishon sinta banda di dje pa tene pen pa firma lokual a wòrdu firmá na Reino. Ke men apsolutamente esaki no ta promé bes den pasado ku gabinete Oduber ora ku a fia e último fiansa di Alemania mi ta kere e tabata di Alemania e momento ei a introdusí algu nunka promé nos tabata tin ku ta e Financial Economic Memorandum ku mester entregá na Rijksministerraad. Nos a bin haña esei komo un obligashon kada 2 aña mester entregá esei i esei a sosodé na momento di e situashon ku a surgi ku Gabinete Oduber. Mi ta kere lokual ta hunga un ròl aki ta Aruba tin un reto finansiero ku e debe i tambe e deficit. Nos a eskohé pa atendé kuné den e dos fase. Nos a bisa nos ta atendé ku ekonomia promé, trese stabilidat, mehorá e poder di kompra i perkurá pa e pais tin un perspektiva i despues nos ta atendé ku e situashon finansiero den un forma mas intensivo pasobra ya den promé término nos a kuminsá ku reforma di AZV, di AOV, di APFA i lokual ta sosodé ta ku paisnan den Europa a pasa den hopi crisis financiero, Hulanda a pasa den, pero casi tur e miembronan di Union Europeo a pasa den e crisis aki y e modelonan cu nan a aplica a bira parti bisa di e conocimento. universal awo di kon bo ta atendé ku retonan asina i Hulanda mes ku tabata un bisa ku a eksperensiá esaki ku wòrdu hañá e regulashonnan aki di Europa no ta nada straño ku nan ta wak na nan partnernan den Reino mes i midi nan tambe na lokual nan mes a wòrdu midí den Europa i esei sigur sigur tambe ta hunga un ròl den e forma kon finansas públiko awendia ta wòrdu mirá dor di tur pais ku un bril muchu mas skerpi despues di e krisis mundial ku henter mundu a pasa den. Señor e tim ku ta bin hopi Aruba lo mester ta prepará den e próksimo dia aki pa promé ku e próksimo presupuesto yega Parlamento? Sí, promé ku presupuesto 2015 nos mester tin assessment kaba i e presupuestonan pa futuro, no e presupuesto kompleto mester wòrdu traha, pero sí bo prognosesnan kiko 2016 ta bira, kiko 2017 ta bira i no simplemente pone un sifra, Pero tambe e mester wòrdu supstansiá pa kiko bo ta kere ku bo ta bai alkansá e sifranan ei. Awor, e kantidat di paso ku nos ta tin e e preliminair onderzoek i e onderzoek grandi òf a lo menos e rapòrt grandi ku mester bai mester bai pa tur ministerio pa tur gobièrnu ku e Rijksministerraad anto e ora ei nos ta bai parlamento. Parlamento na e momento na ultimo momento ei no ta bira na un formalidat den sentido ku ya solamente ku e e goedkeuring di di e Rijksoverheid e ora ei por yega na na parlamento na No, explicitamente ta wòrdu rekonosí ku Parlamento di Aruba tin e ultimo bos. Nunka e ultimo bos por ta ni na ni gobièrnu di Aruba ni na gobièrnu di Reino, e ultimo bos ta Parlamento di Aruba. Si Parlamento di Aruba bisa Nos kier e tekort wòrdu redusí mas lihé òf nos kier e tekort bai wòrdu redusí ménos lihé. E último palabra ta Parlamento di Aruba i riba esei no tin ningun pero ningun konseshon. Pero e presupuesto òf e mereago ku lo yega einan lo tin e aprobashon di Rijksministerraad? Lo tin rekomendashonnan, no di Rijksministerraad, di e komishon di kual Aruba i Hulanda ta partisipá den djele i e Rekomendashonnan ei ta wòrdu ofresí na gobièrnu di Aruba i gobièrnu di Aruba ta mira kon e ta hinka nan den e presupuesto i al final ta e parlamento di Aruba ta disidí ku e presupuesto ta pasa asina òf ku amandament òf ahuste meskos ku ta sosodé awor. No ta kambia nada den e posishon di. No, gobernador semper ta despues ku e kaba di pasa parlamento. Sí. No, no, nos tin e preliminary assessment di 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 e dianan aki y dus den e siguiente dianan aki nos ta verwacht caba cu gobernador por firma. Soliman, si bo bisa cu Parlamento ta dicidi y no por cambia esey, con bin nos ta na e posicion cu no bay a investiga sin Parlamento? Pasobra na final di dia ora cu e comision ta cla e informacion ey ta bindend y si e resultado cu gobierno no ta di acuerdo cu nel y Parlamento tampoco, kico ta pasa? Pasobra cu Hulanda tabata kier a mira si na e momento aki nos por haci e palabracionnan aki pa e long term con nos ta bay assess presupuestonan den futuro y con nos ta bay assess tambe e forma con nos ta controla e presupuestonan den futuro. Pero si e resultado ta contra di loke nos Parlamento kier, con lo nos ta haci? Parlamento tin ultimo voz. Pa semper. Ki diferencia ta esaki tin cu un CFT, Soliman? Totalmente voluntario. CFT por hasta niet no firma, no bay di acuerdo cu un presupuesto cu Parlamento a pasa. Esey no por den e areglo aki. Parlamento tin e ultimo voz. Pa usa e argumentonan supuestamente cu ta cu nos a comprende cu ta pinta cu gobierno lo a corta de goederen en diensten anto no den personeel, algo cu aparentemente lo ta den afspraak cu Hulanda. Esaki bay esaki lo ta un topico den discusion den No, no, no. No, absolutamente. E recomendacionnan cu mester bay bin ainda lo ta recomendacionnan naturalmente riba no unicamente gastonan pero tambe entradanan, como ta logra mas entrada. Pero ningun momento awo ta tin un discusion si e presupuesto di nos, e componentenan cu nos a utilisa ta bon of malo. E vraag ta si nos a alcansa suficiente reduccion di deficit y si ta tin spacio pa logra mas reduccion di deficit. Suleiman, bo ta tin casi un clean slate ke mensina di 2008 te ora ki bo ta considera esaki un deuk den bo conversacion, un den bo den bo gobernacion of un drempel of un Un experiencia nobo. No un deuk. No, no un experiencia nobo. Hopi bon, hopi bon. Nos, nos, mi, mi kier. e ta fácil tin biaha den den política pa bai bek den pasado, pero mi ta kere kada un di momentonan aki por ta e pregunta ei por hasta bisa e ta pone bo tòg resaltá. Crisis pone bo resaltá. Si bo mira kon nos a atendé un situashon tòg tenso ku e Instituto Gobernador, no señor Freddy Refunjol, e Instituto Gobernador, si bo mira kon nos a atendé ku un situashon ku Reino, tòg un empase basta serio. Si bo mira e nivel i e forma di atendé ku esaki, mi ta kere e ta un plus mas pa e gobièrnu aki di e forma profeshonal, di e forma madurá pa atendé ku temanan kaminda bo ta kuminsá grita nòmbernan, akusashonnan, pero simplemente bo ta tene bo wowo ariba unda e diferensianan por ta, bo ta purba di pone bo mes den posishon di otro i purba di pone nan den bo posishon pa huntu por yega na un komprendimentu a base harmonioso i ku ta pone un base sólido pa bo kontinuá den bo relashon. Esei sigur sigur ta un éksito di e forma ku nos a atendé ku e impase aki. Un diskushon konstitushonal tambe den sentido ku ora ku gobernador a disidí pa no firma, e pregunta tabata si el a hasi un papèchi den kua sentido. Kiko ta e sentimentu di Prome Minister di esaki? Ta kere ku e diskushon ei lo keda. Nos kere ku un dia ta bon pa Raad van State di Hulanda duna su opinion ariba spesialmente e areanan gris ku tin den e momentonan di desishonnan asina. Tin sierto areanan ku tin hurista ta asina konbensí ku ta A e ta i tin otro hurista asina konbensí ku ta B e ta. Ta bon pa un instituto di e nivel di Raad van State duna un tiki mas klarifikashon pa nos tur ariba e tema ei. Ta bin un voorzitter nombrá for di Aruba i Hulanda. Ke men bo ta haña delegadonan di Aruba i Hulanda i huntu nan ta eligí un voorzitter. Korekto, korekto, korekto. Ah no, chèns pa pa kosnan pega semper tin. No, e ta un situashon ku a pone un peso adishonal ariba e momento aki, pasobra bo tin obligashonnan i parti di e obligashonnan ei nos por kumpli ku nan únikamente si nos hasi e fiansa pa e diferensia entre e entrada i e gastunan di gobièrnu. Ke men pa e siguiente dianan aki ta bira hopi importante pa esei tambe por wòrdu resolví ku ta e finansiamentu di e diferensia ei. Kisas ya tin un akuerdo por ta entre Aruba ku Hulanda pa kisas eksigé awe mes. Tin algu ku. No, nos a nos a palabrá ku nos ta tuma e tempu trankilo pa nos hasi e assessment rápido di begroting 2004 pa nos por kontinuá den tur trankilidat komo e base ta 2004 pa futuro. E. Ta mas serka dos siman òf un par di dia pa ir pa gobernador firma si bo por spera judge esaki ora ki e ta mas serka òf mas leu. Mas mas leu. Si. Tin mas pregunta? Damas y caballeros, hopi danki.